E mamo, mamo, kamané? Mamo bahir sok gílen gíto ajjoko. E nolu gérang, kamané oruk kídí goglain tatdéng mane bidak je? Tani duné kamané i okum sé. Mamo, e mamo. Duné kamané i tanié. Kapikan, rokom rokompé oruk kídík jetel duje, darbei maragai ngolu. Édémpé rokom rokompé ami okumlo gígoroné, édémpé rokom rokompé ami okumlo gígonam sobab dé aima kindan. Édé sobab dém no mamaru dai, rokom rokompé ami okumlo gígopénam dém. Oka ko manlom na luto. E mamo, nom mana lagil gítungané. Kaba ko ngom lagikan. Silo donyi éné pédong éné. Ngolum taniémpé sammané tani dé supak ngolum lagidam na ngoluk okum so rokom rokompé gíyanam dém. Asurit kandagé. Né bolokké doné saye kuné. Asurit. Ngolum tu na akoto taniémpé sammangai. Nolu okum do gímílo sin no asigo inti gítom na bimangai. Édé tani dé silo ngom rokom rokompé gígel makong kaje. Oka ko manja lukutoka agom dém. Mamo, ambín ko papo éné émnana. Nolu okum sopé tatko gítungané. Okko, ambíné, kapin ambín dé makono? Mélo ko bapinam domabo. Émpila nolukké sok ambín ajjok pahaiji émnana tatko gítungané. Am gaddé kudo paile ngo gadbiyé kupé ambín dok bagém ngo bilalangku manggom. Né am lepénam dumílo sin lebi kupé. Téraggom ngom silok dopénam ambín ko bisupoi mamo. Okko, ambín ko bisupoyé, aguddo son, no gomodé sohorro, mirémné tanilo amil gíka émna ngolum tanipé sammangai. Supak ngolukké ngolum ambín koyang kokul gíyarungkuje, no gomodé kapikan, poisangmé bilek tokuman. Gairu bí omodé sohorlo, mirémné éralo, amil gíka émna baduri suda kapéra, ngolum to oro homoi do to taniémpé sammangai. Supak émpi ngoluk korok ambín koyang ko gídungku. Ludang malang, pithibi sé ghuroniya émna. Érémopé tani lokké sin ghuri dakkung kindan. Émpila, tanié médílo sin katitpé lagima, ngaso dappíng ko lara. Aikabo mamo, agotké doyingém lula lula ngo mani sumoy kubo. Ambíno ko dumílo, sa siro ko doko koi bipoi. Am lepénam dumílo, lebo kolo gípé. Nom sém mopei lukandan, no sémyam ngom dariyap ludagai. Nom ngom bigela, ayang émna rémburu ludarai kuma, okkokkom dagan nom mépasurakkun. Nolu okum ali dok rui dokké sinson ngom gímomangan. O wele. Koliya bí gídakbo, émna luda kapéra no. Élém katup supama, okolai gíddom élém katup supama émda kapéra. Supak émbi rokom rokompé ngommíng kangkol gíyaru péra. Ambín kokul gíyarung bínéké. Agoddo, élém kapama. Okolai gíddom gammar émna gairup luda kapéra. Émpila baduri siyo, kinto bon supak, buji to bon. E mamo, supak bujirungkubo, ngo appíngém bujirungkubo. Ngo okko émna ludan érémé luto. Ngo karon agotiya pabo nolum ngo érémpé lula tuje. Ngo ajjo rokkébo poisangém kangkímanga je, émpila omodé mirémné éralo gíla, dolungém domola poisangém poisapé bilangkula. Ngo taniém tanipé kangkumanga boi. Ngo arpé bujidokubo mamo, appíngém bujidokubo. Opan daggom mirém daggom. Tanié ngasoddém hohai pénamé. Érépa garo tanié. Ngo bujidokubo arpé mamo. Aikabona, bujidokubo jetiya, ako supak omodé poisangém poisapé gejel bikumílo, ngolu maru taniémpé kaikulangi, ngasoro romín no taniém kangkindan. Ako no agot kém bikumílo ngolum tu, ei, iki mendari émpé mín no bibohar yekubor. Ngo kindang manang nok sobabém. Ma, mamo, ngo agot kémpé ajjoko ini kumabo. Ngo aipé buji kangkubo. Aru ngo démbi nommém sin lagima. Ngok ai gosuna momodé supak mirémné éralo gígela ngo mitpan toku. Ngo sin érémpi nommém lagima. Arpé mamo. Kumrí dolu kapil kapil lagidam na kin ludanammé. Ngo supakong bujito. Kumrí dolung dolung tani ajon mamílo. Dekkoi mirém daggom aima. Aropé. Ngo bujitobo mamo. Sé ambín dém dumíl bipoi aipé kanorung. Mogel dopong kakupé mélo ko bapinam doma. Aiye, ngolu émpé silo amle émna lul dungai, élé mamo bulin gíkumu siyebo. Élé ngo oing apinam yuno letung, olo gídotobo, orokké amle ko gíboponggai. No extra pé mogela tokup lagimabo, élé ngolu mol letung, olok dogel gílaboi. Kai, amkoi donam bagdam lebilabong silo. Orokké siyum baru nok dopénam dém ambín pé bomtokubo pena, supak apin dogela amle ko gíponggai. Aiye na de. Mamo amílo, aram golo apin dém tupgel bikupen. Ngo mane, ami okum lapin doyin mala akilo yama. Émpila okum bule kontak ko doge kula. Aru amle ko gínam alagaraina galuk ko bulu, gasor ko bulu bomsal gíyo kubon apin dém dogela. Aiye mílo. Éla ngo adin oyingém sin kéla tungai, oroké bomkangkubo. Aiyé ngo tuppong kaku pédé émílo. Aropé, ngo supak ong buji dungkung. Ngasodé okkon. Ngo omém mirémné éralo gíkang émna. Ngasodém ngasodpé mémangai. Dolungém dobek dagai, tílíngém tíbek dagai. Poisangém alakso. 500ngém 500pé, 1000ém 1000pé léla. Ngo okkom siné buji mangai. Supak ong appíngém buji dungkung ngo. Ngasoddo aropé ajon émpak lagida. Ngo buji dokubo. Sidé émílo, bomgel dopotakung. Supakkín lomna gísalangku dé. Bel mamo bulu gísangai kubo pé lomna. Am kídídém bulum lepai, doni du manang, besik doni doin daglamai. Sopé mamo. Édé. Lomna dogel gísalangkung ako. Okumbol besik deril dungkumapéka. Doni dung. Aiyé mamo, lomda ngo gísaikung. Aiyé dé, dopongkupé ngo. Supak omodé, khobor khati bum lato kumabong, poisangém bito kumabong, ngolukko sok ambín mako gíyarungkon. Agoto to ngolum tani émpé samangai, élémpi taniém kangkímadi aropé. Léduk lamku kérang agomém mélatsumapé taniém agom lunném, ajjokoin kalímango. Sangalamai kirno lépong kakupé aropé. Owe, owe, okolo nako séminéso, okolo dukkabo ni, duggongol dura aropé. Éré duggonam sobab dém mamaru dei. He miné, okolo aropé. Aropé sidém ngo. Mane bu sémmo péna duggol duru bono, kumso dunga mapé, kapin miné koné, aropé, né sakai kolo apin doko gígong kabon dé. Éré gígonam sobab dém madan mawei. Agot dokké ami gokum okumlo gíla gíla donam tínam dol duwe. Agí kamangar némpé. Anra kong ngo sémpin miném kaldan marbo. Okolopé gíkason, ngok poisa bikunam kídídém bu dongabe to bopé. Bulu mane, okolok gíkan aropé. Éle nani ru bulu kolok gíkapé dé bu na. Owe minnélé doni doni pé hémpén gígol dune éle. Bíkkída, owe bída. E minna, okolok gíkan rokom rokom pé sémpé tuggol duje, oro kokkon ne daram dé. Okolo ako kokong kabon. Owe oma bíson, édíl kípudun omma. Supagong, édém run tatpoma bere édém kérokkon, sékolo ako kokong kabon. Ei Isora, lulai okkom payébon. Méloko bong apinémei doma, émpila télé mamo bulukko tolok ambín koi payéson émna. Ambín ko koko gítungai. Amle pénam dumul lelík biyékung émna. Nohole gaddak doi gallík biyékung émna koko gítungai. Émpigela silo bulukké amle émna, bulu apin monam do ngom bilík tungkung. Apin sém dogela amle ko gílai émna. Émpi sé apin sém dogel ngo amle ko gíbo payé bulum. Ambín achu ko ingkamala koko gítungai bulu géra tolok. Okko, nokké omek tangko dunggel no ami kolok kogola dol dunge. Longko ngo 20,000 ko bilík kakung, édé poisa réka adai kabone. Lomdanna poisa dura godo dolungém doyépé gajera doyépé kapadai mai. Nom ngo ekbaro do dora godo, orok kídík doto émna nom ngo bimara. Ek ma dui mangko ngo longko, émple nom ngo 20,000 ko bilík tungakui, ek ma dui mangko pé nom ngo khobor lamap dupaye émna bulu. Édém no ekbaro lo dokut pénam kamara orok kídíko. Kapi orokké. No poisa rém dekko bilík tungkung émna na. Ega diném 5 kg ko régela, baji gela doka, manggela doka, érémpén doka no orokké. Orokké biyero kosin tilla biyer ko rékabong. Okko, ekbaro do 5 kg yummo do dokan. Orok kídík doye bomílo, kapé poisa rém me adai mai. Orokké ami gokum do, amle ko gígob lagima, gatkol gígob lagima. Ngo poisangém supak, 50,000 ko pé bitum gel gíyékung, dui mangkop solidang ako dé. Ngaru sob hodai pé gídí homoi kakuma. Nok jongai dé sin, ale bíkké duty dokké suti pama émna ngo sin ologe dung siyum siro. Émpil nom ngo besi ko khobor lalang kuma bidung. Ngo 50,000 ko bitum gel gíyékung dui mangko dolang. Dui ma lodo bako nok jongai délang ngo gíyaikung. Érém sin ako ojor omor pé doma péka. Ami kolok kogo kogol doma péka ako. Amle ko gíb lagima. Aiyé. Ngo le adiném bombi tungkung, no mege sadorém bombi tungkung, oi ngoge appíngém bombi tungkung. Silo do gípangai yé boda ngo amle ko gíboyé émnai sapin sém bombi tungkung. Gíparu yé silo ngo. Aiyé, silo gírakum gílabong baru, yampo ko kintu gímalangka. Ale, edde edde ko okokkom lagidan, appíngém bombi tungkung, ambínémsin bombi tungkung. Dui mangko ambínémsin dolaikung. Poisa rém no proyojon ma. Émpiren poisa rémsin baru 50,000 ko bitung gel gíkuna kidak ramdak édok blok lagang. Oingate dui ma lokkom ngo rongam bitubo he. Dale alu appíng dobomam bitubo. Aru odo sin ami kolok kokong gel dorung émna tadek pom lai ma ede wa. Orokké nok jongai dé sin ngo lomdanna gílangkung émdagai. 7 tarikh sém ngo jongai lagi kula. Ngoin gípai kubo. Nok jongai dé sin sakori ko olopé jaga olopé gípai kum nang lomdanna gílangkung émdagai. Aiyé upak. 7 tarikh sém boma pongkang kubo, ngo kubo bo. Yuma koi dupé lagi do amma. Supak édé bulu dudi kama. Aru dui ma lédupé jongai, nok jongai délang ngo ek mangko dungko gíyékung baru oro suti pai tu. Aiyé mílo. Aiyé. Sé gari 7 tarikh sém langa pota we. Ele gari arangal dung, lalen gel jonga bom kakung, ngo gíyéku borokké. Aiyé, aiyé. Odokké silok video sém sogolopé méporubo, séko séko video sém kala aipé ménggan please appíngé like, comment, share bilang. Odokké ngokké channel sopé anupé séko séko gíyala video sém kala duji please appíngé channel sidém subscribe bilang.